ኦኬ ሰላም ጤና ይስጥልኝ እንዴት ናችሁ? ውድ የቻናሌ ቤተሰቦች ዛሬ ደግሞ ቀጣዩን ፓርት ዳታ ኮሚኒኬሽን ኤንድ ኮምፒውተር ኔትወርኪንግ አብረን እናያለን ማለት ነው። እስከ መጨረሻው አብራችሁን ሁኑ። እንቀጥላለን። ኦኬ ባለፈው ፖርሽን አይተን ነበረ። ዛሬ ደግሞ አንጋይድድ ሚዲያ ምንድነው እስኪ አብረን ያየን እንሄዳለን ማለት ነው። አንጋይድድ ሚዲያ ማለት አንጋይድድ ሚዲያ አንጋይድድ ትራንስሚሽን ሚዲያ ማለት እንግዲህ ትራንስሚሽን ሞድ ነው። ትራንስሚሽን ሞድ in which signals are propagate ሲግናሎች ምንድነው propagate from one device to another ሲግናሎች ከአንዱ ዲቫይስ ወደ አንዱ propagate ሲያረጉ ዋየርለስሊ ነው ማለት ነው። propagate የሚያደርጉት ሲግናል ካን ዌቭ ለምሳሌ በዌቭ ፋልም ሙልክ ነው ማለት ነው። ሱዜ ኤር ሊሆን ይችላል ዋተር ደግሞ ቫኪዩም እነዚህ እንግዲህ ሲግናሎች ፕሮፓጌት ሲያደርጉ ምን ጀነራሊ ዩዝድ ቱ ትራንስሚት ሲግናልስ ጀነራሊ በጥቅሉ እንግዲህ ትራንስሚት ሲግናልስ ኢን ኦል ዳይሬክሽን በሁሉም ለምሳሌ በአራቱም አቅጣጫ ሊሆን ይችላል። እንግዲህ ሲግናሎች ምንድነው ትራንስሚት ያደርጋሉ ወይ ኤዘር ኢን ዋተር ኤር ቫኪዩም ሊሆን ይችላል። እንግዲህ ምን ያደርጋል ትራንስሚት ሲግናልስ። አንጋይድድ ሚዲያ ኢዝ ዋት ፈርዘር ዲቫይድ ኢንቱ ቫሪስ ፓርት እንግዲህ በእነዚህ ፓርቶች እንከፍለዋለን ማለት ነው። አንጋይድድ ሚዲያ ፈርዘር ዲቫይድ እናደርጋለን ኢንቱ ማይክሮዌቭ ኤንድ ራዲዮ ዌቭ የሚለውን ደግሞ እናያለን ማለት ነው። አንደኛ ራዲዮ ወይም ማይክሮዌቭ የምንለው ማይክሮዌቭ ኦፈርስ ኮሚኒኬሽን ዊዛውት ዘ ዩዝ ኦፍ ኬብል ምንም አይነት የኬብል እንትን አንጠቀም ማለት ነው። በኬብል አናገናኝም፣ ዋየርለስ ነው። ማይክሮዌቭ ሲግናልስ አር ጀስት ላይክ ራዲዮ ቴሌቪዥን ሲግናልስ ነው ማለት ነው። ለምሳሌ በሬዲዮ ቴሌቪዥን ሲግናልስ ነው ማለት ነው። ኢት ኢዝ ዩዝድ ኢን አ ሎንግ ዲስታንስ በረጅም ርቀት መካከል ነው ማለት ነው። ይህ ማይክሮዌቭ የምንለው የሚሰራው ኮሚኒኬሽን ማይክሮዌቭስ ትራንስሚሽን ኮንሲስትስ ኦፍ ወይም ደግሞ ያካትታል ትራንስሚተሮች አሉት ማለት ነው። ሪሲቨር አለው አትሞስፌር በአትሞስፌር መካከል ነው ማለት ኢን ማይክሮዌቭ ኮሚኒኬሽን በማይክሮዌቭ ኮሚኒኬሽን ጊዜ ምን አለ ዜር አር ፕሮባብሊክ አንቴናዎች ዛት አር ማውንትድ ኦን ዘ ታወር በታወሮች ላይ እንግዲህ ማውንትድ ሆኖ ነው ማለት ነው። ታወር የምንለው ይሄን የኔትወርክ ብለን የምንጠራው በተለምዶ ማለት ነው። ያ ታወሩ ላይ ማውንትድ ወይም ደግሞ የተገጠመ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ቱ ሴንድስ ቢም ጨረሮችን ለመላክ ቱ አናዘር አንቴና ከአንዱ አንቴና ወደ አንዱ አንቴና ያደርጋል ጨረሮችን ለመላክ ሱ ሄር ታወርስ እንግዲህ በእነዚህ በሄር ታወሮች እንግዲህ ጨረሮችን ይልካል። ግሬተር ሬንጁ እንግዲህ እንደምትመለከቱት በጣም በረጅም ርቀት መካከል እንግዲህ ጨረሮችን ወይም ሴንድ ቢምስ ቱ አናዘር አንቴና ከአንዱ አንቴና ወደ አንዱ አንቴና እነዚህ ጨረሮችን ይልካል ማለት ነው። ማይክሮዌቭ ብለን የምንጠራው እንግዲህ ራዲዮ ቴሌቪዥን ሲግናልስ ኢት ኢዝ ዩዝድ ኢን ሎንግ ዲስታንስ communication. Microwave transmission is consists of transmitter, receiver, atmosphere. In a microwave communication, there are
ፕሮባብሊ አንቴናዎች አሉት that are mounted ናቸው in the towers to send beams to another antennas. the higher tower greater range አሉ። ሌላው ሬዲዮ ዌቭ የምንለው እስኪ ሬዲዮ ዌቭ ሁለተኛ ማለት ነው። ሬዲዮ when a communication is carried out by ራዲዮ ፍሪኩዌንሲዎችን ምን ያደርጋል ይይዛል ማለት ነው። when a communication በኮሚኒኬሽን ጊዜ ምን ያደርጋል እነዚህ carried out ራዲዮ ፍሪኩዌንሲዎችን ይይዛል then it is termed ራዲዮ ዌቭ ያደርጋል ዘማራ termed ራዲዮ ዌቭ transmissions and it offers mobility ነው ማለት ነው። መንቀሳቀስ ይችላል ከቦታ ወደ ቦታ። it consists of the transmitter እንግዲህ እዛ ጋር ማይክሮዌቭ ላይ ምን ብለናል? ትራንስሚተር it consists transmitter ብለናል። እዚህ ጋር መሆን እንደምትመለከቱት ኮንሲስት ትራንስሚተር ሪሲቨሮችን ብዙ አንቴናዎች ይጠቀማሉ። ራዲያት ኤንድ ካፕቸርስ ዘ ራዲዮ ሲግናልስ ሁለቱም ያደርጋሉ። አንቴና ቦዝ አሉስ አንቴና እዚህ ጋር እንደምትመለከቱ ማይክሮዌቭስ በዌቭ ጊዜ አንቴናን ይጠቀማል ማለት ነው። ሁለቱም አንቴናን ይወስዳሉ ወይም በአንቴና ነው የሚሰሩት ማለት ነው። ራዲዮ ፍሪኩዌንሲ እንደ ራዲዮ ቴሌቪዥን ሲግናሎች ማለት ነው። እዚህ ጋር ትራንስሚተር ሪሲቨር እንግዲህ ሌላው ሃው ቱ ክሪምፕ አርጂ 45 ካር 6 ሪኳየር ቱ የምንለውም ደግሞ እስኪ እንዴት አድርገን የዳታ ኮሚኒኬሽን ፕራክቲካል ፓርት ነው ማለት ነው። ስቴፖችን እስከ መጨረሻው አብረን እያየናቸው እንሄዳለን ማለት ነው። ሃው ቱ ክሪምፕ አርጂ 45 ካር 6 ሪኳየር ቱስ እንግዲህ ካር 6 ዩቲፒ ኬብልን እንዴት አድርገን አርጂ 45 ተጠቅመን እንዴት ክሪምፕ እናደርጋለን የሚለውን ደግሞ እስኪ ስቴፑን እናያለን ማለት ነው። ፕራክቲካሉን በቀጣይ ቪዲዮ አብረን እንሰራለን ማለት ነው። ውድ ተመልካቾቼ ቢፎር ዊ ቢግን ዘ ፕሮሰስ እንግዲህ ፕሮሰስ ከመጀመራችን በፊት መጀመሪያ it is important to gather the right materials እንግዲህ የምንፈልጋቸውን ትክክለኛ ማቴሪያሎችን ማዘጋጀት አለብን ማለት ነው። ቅድሚያ here is list of the items you will need to complete the crimping process እንግዲህ ክሪምፕ ከማድረጋችን በፊት እንግዲህ ክሪምፕ ለማድረግ የሚያስፈልጉንን ኮምፕሊት የሆነ ማቴሪያሎችን ወይም አጠቃላይ ማቴሪያሎችን ፕሪፔር ማድረግ አለብን፣ ማዘጋጀት አለብን ማለት ነው። ሌላው ካስቲክስ ሼድድ ኢንተርኔት ኬብል ያስፈልገናል። እንግዲህ if you are looking to have a Cat6 cable routing, you need to make sure that you are buying the proper kinds of cable የሚያስፈልግ የሆነ ትክክለኛ ኬብል ማዘጋጀት አለብን። make sure that you are purchasing shaded cable with a Cat6 label on the package እንግዲህ በካር6 ሌብል መገዛት አለባቸው ማለት ነው። የምንፈልጋቸው አይነት የኬብል አይነቶች። ሌላው ካት6 አርጂ 45 ኮኔክተር እንግዲህ ለካት6 ኬብላችን የሚሆን አርጂ 45 ያስፈልገናል ማለት ነው። ካት6 ዩቲፒ ኬብል ካዘጋጀን ለካት6 ደግሞ የሚያስፈልግ አርጂ 45 ፕሪፔር ማዘጋጀት አለብን ኮኔክተሮችን just like the cable ልክ እንደ ኬብሉ make sure that the connectors you purchase are rated
for a Cat6 application እንግዲህ እነዚህ አስፈላጊ የሆኑ RJ45 እና USB ኬብሉን ኮምፓቲብል የሚያደርግ ማቴሪያል ማዘጋጀት። ለRJ45 ክሪምፐር ቱል ያስፈልጋል። ክሪምፐር ምን እንደሆነ በፕራክቲካል ቪዲዮ አሳያችኋለሁ ሙሉ ማቴሪያሎችን። ነገር ግን አሁን ቲዮሪውን እስኪ ያየናቸው እንጨርሳለን። You can easily find the tools on Amazon or in a local department stores. Those sometimes comes with RJ45 connector as a kit. The kit install. Optionally, wire strapper ያስፈልጋል ማለት ነው። You will need to remove insulation. Insulationን ለማስወገድ የላይኛውን ከፎም from your cables. For this purpose, it's best to use wire strippers, but you can get away with knife ልንጠቀም እንችላለን or pair of successor። እንግዲህ እነዚህን የላይኛውን የዩቲዩብ ኬብል ካቨሩን ከላይ ልጠን ለማውጣት ወይም ደግሞ ቆርጠን ለማውጣት ያስፈልገናል። ዋየር ስትራይፐር ያስፈልጋል። ናይፍ ያስፈልገን ይችላል። ሌላው ፓይር ኦፍ ሳክሰሰርስ ያስፈልጋል ማለት ነው። ሌላው ኦፕሽናል ኬብል ቴስተርስ cable tester. Testing work is extremely important. Also many electricians skip these steps. You will be seen as a masters of your craft if you pull one of those out in the front of the manager engines or otherwise እዚህ ጋር ክሪምፕ ስናደርግ ሙሉ ኬብሎችን ገፍተን እስከ ጫፉ ማምጣት አለብን ነው የምለው። እዚህ ጋር እንግዲህ ያን ከመጠን በኋላ ክሪምፕ ማድረግ ይጠበቅብናል። ከዛ በኋላ ነው ቴስት የምናደርገው። ምክንያቱም አንድ ኬብል ወደ ኋላ ከሸሸብን ቴስት ስናደርግ ፎርስ ይሆናል ማለት ነው። Checking your work is quick and easy with one of those tools. They are also relatively cheap. The other one is step 1 ላይ እንግዲህ ከስቴፕ 1 ጀምሮ እንግዲህ እናያቸዋለን። prepare the cable and remove the insulation ወይም ከላይ ያለው ከበሩ እንዴት እናስወግዳለን ወይም prepare እንልጠዋለን የሚለው ነው። እንግዲህ novice technicians and electricians will start cementing connectors before running the entire cables. It works in the same case, but you definitely don't want to end up having the pole or the connectors conduct well or even behind the furniture. So start by removing the entire cable length. እንግዲህ የላይኛውን የኬብል length ምን ማድረግ አለብን? እናስወግዳለን። From your spool and the laying it where it will be used by using the pair of wire stripper እንጠቀማለን። ቢላ ወይም ናይፍ የምንለው remove the outer insulation from your cable የላይኛውን የኬብሉ ፓርት ሪሙቭ ለማድረግ ወይም ደግሞ ለማውጣት። if your cable comes with the care and non-metallic shade, cut those back as well. እንግዲህ ማቆረጥ አለብን። you should be left with 4 pairs of the standard internet wires exposed. Those pairs consist of already well as their white counterparts. እንግዲህ እንደምትመለከቱት ይችን ከበሯን እናወጣለን ማለት ነው። ጥቁሩ ፓርት
አድርገን እናወጣለን። ወይ ዋይር ስትራይፐር በመጠቀም ናይፍ ሊሆን ይችላል። ሪሙቭ ዘ ኢንሱሌሽን ፍሮም ዩር ኬብል፣ ኢንሱሌሽኖችን እናወጣለን ማለት ነው። ዘን አራቱ ኬብሎች ይቀራሉ ስትራይፕ ሆኑ። እነዚህ አራቱን ስትራይፕ የሆኑ ኬብሎችን እናደርጋለን እናፍታታለን ማለት ነው። እዚህ ጋር እናያቸዋለን። የምትመለከቱት ከመሮችን እንመጣለን። ይህንን እንግዲህ ማለያየት ነው ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ኬብል ስትራክቸሩ ይህን ይመስላል ማለት ነው። ይችን ፓርት ብቻ ቆርጠን እናወጣለን። እንግዲህ እንደምትመለከቱት ካሜራን እንቆርጣለን። ከዛ በኋላ እንግዲህ እነዚህን ክሊፕ ለማድረግ ማዘጋጀት ፕሪፔር ማድረግ ነው። ስቴፖቹ ላይ እንግዲህ ከሲክስ ክሪፒንግ color ኮዶችን እንግዲህ ምንድን ነው one of the biggest learning point of how to crimp RJ45 casings is color coding the schemes of the walls you have exposed. The bottom line is that you need to follow simple diagram in order to properly position the wires of the new cable into the RJ45 jack. እንግዲህ ወደ RJ45 jack ውስጥ ሁሉም ኬብሎች ከፍተን መጫን አለብን ወይም ደግሞ መክፋት አለብን። In this step you should take close look at the diagrams below, compare it what you have on hand and separate the wires into the raw matching colors. እንግዲህ እንደምትመለከቱት ዲያግራሙ ላይ ተመልከቱት። አንዴ እንግዲህ ምን ማድረግ አለብን መያዝ አለብን ማለት ነው። ከዛ በኋላ ወደ RJ45ን እንገፋቸዋለን ማለት ነው። ሌላው እንግዲህ ስቴፕ 3 prepare the wires for the RJ45 connectors. The wires you observed in the previous steps are not as easy to maneuver as one might expect. It is important to take the time to straighten out the wires in order to prepare them inside the RJ45 connectors. Then the RJ45 connector will insert. If you don't take your time to do so, you will have a hard time inserting the wires into the plug and they have a greater chance of making bad crimp. So when I learned furthermore, it is easy to make mistakes by inserting the wire into the wrong position if are not completely clear on the orientation. English the wire observed in the previous steps are not as easy to as one might expect. It's important to take time to straighten out the wire in order to properly set the insertion inside of the RJ. እንግዲህ properly arrange ማድረግ አለብን ማለት ነው ኬብሎችን። This step is easily accomplished with pairs of needles nose pillar. Some are okay, the step is easily accomplished with the pairs of needles and pillars. Some are able to do it by hands by judging it or cargan, but using a tool masks to know the process much faster. Lastly, you should cut back the wires
about the quarters of an inch እንግዲህ ከአንድ ኢንች ባልበለጠ ወይም መቁረጥ አለብን ማለት ነው። በእጃችን ለክተን ልክ አንድ ኢንች the goal is to have a RJ45 connector getting down ወደታች መግፋት onto the insulation ወደ ኢንሱሌሽኑ መግፋት አለብን ማለት ነው። of your cables እንግዲህ ወደ ኢንሱሌሽኑ መግፋት አለብን ገፋ ማድረግ አለብን። if that is not the case you will impose more stresses on the signal's conductors than you should. Know how to grip RJ45 Car6 cable is a part of skills and part practice. Step 4, prepare the RJ45 connector crimping tool. It turns to take out the tools and prepare it for crimping ለማድረግ ማዘጋጀት አለብን ማለት ነው። take out your RJ45 connector, insert into the tools ወደ ቱሉ ኢንሰርት ማድረግ አለብን ወደ ክሪምፐሩ እናስገባለን ማለት ነው። መጀመሪያ ፕሪፔር አድርገን ኬብሎችን ወደ RJ45 ኢንሰርት ካደረግን በኋላ in most cases there are slots in the tools which will hold the connector firmly in place. እንግዲህ ኮኔክተሩን ያደርጋል ይጨፍልቅልናል ወይም ደግሞ ክሊምፕ እናደርገዋለን ማለት ነው። ካስገባ በኋላ pay attention not to squeeze the tools permanently as it will insert the pins ፒኖችን ገፋ አድርገን መያዝ አለብን። the connector into tools air requiring you to throw it away. Unfortunately, for the RJ45 connectors are not reusable even when they do not beat down onto the cables. ኬብሎቹን ማግኘት ካልቻለ እያንዳንዳቸውን ምንም አይነት ዳታ ላያስተላልፍ ስለሚችል ጥንቃቄ አድርገን ክሊምፕ ማድረግ መቻል አለብን። ክሊምፒንግ ቱል ውስጥ አስገብተን RJ45ን እያንዳንዱ ፒኖቹን ማግኘት አለበት ማለት ነው። የክሊምፒንግ ቱሉ ጥርሶች አሉ፣ 8 ጥርሶች። እነዛ ልክ የRJ45 ጥርሶች ጋር ኮኔክት ማድረግ ወይም መጨረግ አለበት ማለት ነው። እያንዳንዶቹን ኬብል ለማግኘት ፕራክቲካሊ ሲሰራላችሁ እጅግ በጣም ግልጽ ይሆንላችኋል። አሁን ላይ ምናልባት ትንሽ ኮንፊውዝ ልትሆኑ ትችላላችሁ ኢን ቲዮሪ። ሶ ፕራክቲካሊ ሞር እናየዋለን ማለት ነው። ፕራክቲካል ፓርቶችን ሰርቼ በዚህ ቻናል እልክላችኋለሁ ወይም እለቅላችኋለሁ። ቻናሉን ደግሞ ከወደዳችሁት ላይክ፣ ሼር፣ ኮመንት በማድረግ ቤተሰብ ሆኖ ላለው እንግዲህ እንደምትመለከቱት ይሄ ነው ክሊምፒንግ ቱል የምንለው። ክሊምፒንግ ቱል ውስጥ ይገባል ማለት ነው። እነዚህ አርጌ ኬብሎቹ በጥቅሶቹ ማግኘት አለበት ማለት ነው። ይሄ እንደምትመለከቱት ማለት ነው። ሌላው ዋየር ዩ ኦብዘርቭ ኢንቱ previous RJ45 connectors outside of the tools and some are source otherwise. Personally, if refer to half into the tools as it gives you better grips. You will need some practice before being completely comfortable with this practice, as it's not as easy to see where the wires are going into the connectors. Insert the wire as specified by the diagram posted above the circuits on the handles once you are happy with their position. እንግዲህ ነው የምትመለከቱት ስራችንን ሰርተን ከጨረሰን ስቴፕ 6 ላይ ቬሪፋይንግ ወርክ ወይም ደግሞ ቴስት እናደርጋለን ማለት ነው። ቴስቲንግ ቱል ሚኒማቲችን እንግዲህ እንደምታዩት RJ45 ጫፎችን ካስገባን በኋላ ቴስት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው።
ቀጥታ finally step your installation should finally steps of your final installation እንግዲህ be validating the work due to the factors that RJ4 factory being can result in errors. It is important to check the ኬብሎችን ቼክ ማድረግ ግድ ነው ማለት ነው። this step is complete with a tool called cable checker ወይም tester cable checker ወይም tester. The tool usually comes with the two modules. One will be placed on either sides of the cable, and tools will identify if the reliable connectors is established or if you need to go back or recreating the cable. እንደገና ካልሰራልን እንደገና ክሊፕ እናደርጋለን ማለት ነው። unexperienced electrician or technicians will always check the cable በሚሰራበት አጋጣሚ ሁሉ ቼክ ያደርጋል። it advised to assume the especially when the numbers of connectors are different straight through and crossover cables ልዩነታቸው እንግዲህ different straight through and crossover cable. The internet cable can be wired as a straight through or crossover. The crossover customer. This straight through is the most common type and is used to connect computers to hub. Computer hub no ማለት ነው። straight through ከሆነ for the different devices ነው ማለት ነው። computer to hub or switches to switch ሊሆን ይችላል ወይም hub ሊሆን ይችላል ለተለያዩ ዲቫይሶች ነው ማለት ነው። straight through የምንጠቀመው they are most likely that you will find when you go to your local computers stores and buy patch cables. Crossover internet cable is more commonly used to connect computer to computer ሊሆን ይችላል and may be a little harder to find since they are not shaped nearly much as a straight through Ethernet cable. Then what is the difference between straight through with crossover cable? Don't through this part of the final answers. So እንግዲህ እንደምትመለከቱት crossover ኢንተርኔት ኬብል የምንጠቀማቸው ኮምፒውተር ቱ ኮምፒውተር ሴም ለሆኑ ዲቫይሶች ነው ማለት ነው። እዚህ ጋር አዩት። ስትሬት ከሆነ ደግሞ ፎር ዲፈረንስ ዲቫይስስ፣ ክሮስ ከሆነ ፎር ሲሚላር ዲቫይስስ ወይም ሴም ለሆኑ ዲቫይሶች ነው ማለት ነው የምንጠቀመው ቪዲዮ። ሌላው T568 ኤ የምንለው ኤንድ T568 ቢ ዋይሪንግ ስታንዳርዶች አሉት። ሁለት አይነት ስታንዳርዶች አሉት። እንግዲህ T568 ኤ ኤንድ T568 ቢ ዋይሪንግ ስታንዳርዶች አሉ ማለት ነው። The RJ45 connectors is modular 8 positions 8 pins connectors used for terminating a Cat5 patches, the cables or Cat6 cables. Pinoch are cement pinoch. A pin out is a specific arrangement of the wire that dictates how the connectors is terminated. There are two standards recognized by ENSA, TIA and ALA for the wiring Ethernet cables. The first is the T568A wiring standard and the second is T568B. T568B has surpassed 568A and is seen as a default
wiring schemes for twisted structures cabling. If you are unsure of which to use, choose 568B. እንግዲህ ሁለት አይነት ስታንዳርዶች አሉ። እነዚህ ስታንዳርዶች እንግዲህ ኤ እና ቢ ብለን በተለምዶ እንወስዳቸዋለን ማለት ነው። T568 ኤ T568 ቢ ብለን በሁለት እንከፍላቸዋለን ማለት ነው። ስታንዳርዶቹ እንግዲህ እዚህ ጋር እንደምትመለከቷቸው RG for files without T568 ኤ እንግዲህ በዋይት ግሪን የሚጀምር ከሆነ እንግዲህ ቲ እዚች ጋር እችኛዋ T568 ኤ እዚህ ጋር ደግሞ T568 ቢ ይሆናል ማለት ነው። አሬንጅመንታችን ስታንዳርዳችን ሁለት አይነት ስታንዳርዶች አሉት ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት በዋይት ግሪን ብሎ የሚጀምር ከሆነ T568 ኤ ብለን መክፈል እንችላለን። እዚህ ጋር ደግሞ እንደምትመለከቱት በዋይት ኦሬንጅ የሚጀምር ከሆነ ይኛውን ስታንዳርድ እንወስዳለን ማለት ነው። ስለዚህ ይህን ይመስላል ስታንዳርድ። ስትሬት ስሩ እንድ ክሮስ ኦቨር ኬብሎች። ዋት ኢዝ ስትሬት ስሩ ኬብል? ስትሬት ስሩ ኬብል ምንድን ነው? ስትሬት ስሩ ኬብል ቅድም አይተናል። ስትሬት ስሩ ኬብል ማለት ታይፕ ኦፍ ትዊስትድ ፔር ኬብል ዛት ኢዝ ዩዝድ ኢን local area networks to connect the computer to network hub such as router ሊሆን ይችላል። እነዚህ ዲፈረንስ ለሆኑ ዲቫይስ ሎካል ኮምፒውተሮች የምንጠቀሙ እንግዲህ ምን እንላለን? ስትሬት ስሩ ኬብል አሬንጅመንት እንለዋለን ማለት ነው። This types of cable is also sometimes called patch ብለን አንዳንዴ እንጠራዋለን patch cable and is an alternative to wireless connection. Where one or more computers accesses router through the wireless signals. So one straight through cable and the straight through cable, the wire pins match straight through cable uses one wiring standard. አንድ አይነት የሆነ ዋይሪንግ ስታንዳርድ ነው የሚወስደው ማለት ነው። ምን ለምሳሌ T568 ኤ የሚለውን በሁለቱም ጫፍ ሲወስድ እንግዲህ ዋን ዋይሪንግ ስታንዳርድ እንለዋለን ማለት ነው። ቦዝ ኢን ዩዝስ እንደምትመለከቱት በሁለቱም ጫፍ እንግዲህ 568 ኤን ስታንዳርድ ዋይሪንግ ስታንዳርድ ይወስዳል ማለት ነው። ኦር ቦዝ ኢን ዩዝስ ወይም ደግሞ ሌላው ደግሞ T568 ቢ ዋይሪንግ ስታንዳርድ ሊወስድ ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ the following figure shows the straight through cable of which both ends are wired as the T568 ቢ ስታንዳርዶችን ይወስዳል። ሌላው እንግዲህ ስትሬት ስሩ ሳይድ አውት እንግዲህ የምትመለከቱት በሁለቱም ጫፍ እንግዲህ ሳይድ ዋን ሳይድ ቱ አንዱ ሳይድ በዚህኛው አንዱ ሳይድ በዚህኛው ወይም ደግሞ በሳይድ ዋን አንዱ በሳይድ ዋን አንዱ በሳይድ ቱ ሲሆን እንግዲህ ምን እንላለን? the arrangement is crossover ብለን እንጠራለን ማለት ወይ ስትሬት ስሩ ማለት ነው። እንግዲህ በሁለቱም ሳይድ አንድ አይነት አሬንጅመንት እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ዋይት ኦሬንጅ ወስደዋል ማለት ነው። ስለዚህ በሁለቱም ዋን ሳይድ ዋን and side two the same arrangement ስንወስድ ስትሬት ስሩ ብለን እንጠራለን ማለት ነው። እዚህ ጋር
ስትሬት ስሩ እንለዋለን ማለት ነው። ተመሳሳይ ዋይሪንግ ስታንዳርድ ከወሰድን በሁለቱም ጫፍ ስትሬት ስሩ እንለዋለን። ዋት ኢዝ ክሮስኦቨር? Crossover internet cable is a type of internet cable used to connect a computing device together directly. በቀጥታ የምንጠቀም ከሆነ unlike the straight through cables, the RJ45 crossover cable uses two different wiring standards. ሁለት የተለያዩ wiring standards ይወስዳል። One in use T568 a wiring standard and the other in uses the T568 wiring standard. The internet wiring of the internet crossover cable reverses the transmitters and receives signals. It is the most often used to connect two devices of the same type. በተመሳሳይ ጊዜ እንግዲህ ሁለት አይነት ኮምፒውተሮችን ኮኔክት ማድረግ ይችላል። Example, two computers with network interface controllers are two switches to each others. እንግዲህ crossover cable arrangement ማለት እንግዲህ the same devices የምንጠቀም ከሆነ ኮኔክት ኮምፒውቲንግ ዲቫይስ ቱጌዘር ዳይሬክትሊ በቀጥታ ለምሳሌ ከኮምፒውተሩ ከኮምፒውተሩ በቀጥታ የምናገናኝ ከሆነ ክሮስኦቨር አሬንጅመንት እንወስዳለን ማለት ነው። በተቃራኒ ማለት ነው እናስበው። ክሮስ ኦቨር ኬብል ካለ እንግዲህ ምንጊዜም ተመሳሳይ ኮምፒውተሮችን ነው ማለት ነው የምንወስደው የምንጠቀምበት ማለት ነው። ሌላው እንግዲህ ክሮስ ኦቨር እንደምታዩት እንግዲህ ሳይድ ዋን አለው ሳይድ ቱ አለው ማለት ነው። በሁለቱ ሳይድ ግን የተለያየ ዋይሪንግ ስታንዳርድ እንጠቀማለን። ዋይት ግሪን፣ ኦሬንጅ፣ ዋይት ግሪን ብሎ የሚጀምራለ እዚህ ጋር ዋይት ግሪን፣ ዋይት ኦሬንጅስ። እንግዲህ ክሮስኦቨር ማለት በሁለቱም ሳይድ የተለያየ አሬንጅመንት መጠቀም ማለት ነው። ዋን ሳይድ በዋይት ኦሬንጅ ይጀምራል፣ በሁለተኛው ሳይድ ደግሞ ዋይት ግሪን ብሎ ይጀምራል ማለት ነው። እዚህኛው አንደኛ ላይ ያደረግነው ለዚህኛው አንደኛ ላይ ያደረግነው ሶስተኛ ላይ ሄዳል ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ሶስተኛ ላይ ለምሳሌ በክሮስኦቨር ከለር አሬንጅመንት ሳይድ ዋን ላይ ሶስተኛ ላይ የተቀመጠው በሳይድ ቱ ላይ አንደኛ ላይ ይመጣል ማለት ነው። እዚህ ጋር ያያችሁት ነው። አንደኛ ላይ ይመጣል ማለት ነው። እዚህ ጋር ሳይድ ዋን ላይ አንደኛ ላይ የተጠቀመው ዋየር ሶስተኛ ላይ ይመጣል ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ሶስተኛ ላይ ያያችሁት። እዚህ ጋር ሁለተኛ ላይ የተጠቀመው ኦሬንጅ የት ጋር ይመጣል ማለት ነው? ስድስተኛ ላይ ይሄዳል ማለት ነው። ስድስተኛ ላይ ይሄዳል ማለት ነው። እንግዲህ ሌላው ስድስተኛ ላይ እዚህ ጋር የተጠቀመው ሁለተኛ ላይ ይመጣል ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቷቸው። ስለዚህ ይሄ ነው ማለት ነው ዋይሪንግ ክሮስኦቨር ዋይሪንግ ስታንዳርድ ነው የምንጠቀምበት። እንግዲህ ሌላው ስትሬት ዊዝ ክሮስኦቨር ኬብሎች ቱ ክሩዝስ እንግዲህ ለምን እንጠቀመዋለን? የትኛዎቹ ዲቫይሶች ነው? ስትሬት ስሩ የምንለው እንግዲህ ስትሬት ስሩ ዊዝ ክሮስኦቨር ኬብል አሬንጅመንት which one should I choose this? Usually straight through cable are primarily used for connecting unlike devices. እንግዲህ straight through cable are primarily used for connecting unlike devices. ለተለያዩ ዲቫይሶችስ ለተለያዩ ዲቫይሶች ነው የምንጠቀመው for different device and crossover cable are used as for connecting like devices. ለተመሳሳይ ዲቫይሶች for similar devices uses a straight through internet cable for the following cabling. ለምሳሌ straight through internet cable for the following cabling. ለምሳሌ switch to router, switch to PC,
PC or servers. Hub to PC or servers. Uses crossover cable ደግሞ የምንጠቀመው እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት switch to hub to hub, routers to router internet port to PC to NIC, and PC to PC ከሆነ የትኛውን መስሎን ይሄኛው crossover color arrangement እንወስዳለን ማለት ነው። እዚህ ጋር የምትመለከቷቸው አንደኛ፣ ሁለተኛ ስለዚህ መሰላችሁ ስትሬሱ በምንጠቀም ጊዜ ወይም ዲፈረንስ ዲቫይስ ለተለያዩ ዲቫይሶች ነው ማለት ነው። ክሮስኦቨር ከሆነ ፎር ዘ ሴም ዲቫይስ ሲምፕሊ ቢነሱት። እንግዲህ እንደምትመለከቱት ዲያግራሙ ተመልከቱት። ስትሬሱ ኬብል አለ እዚህ ጋር ክሮስ አለ ክሮስኦቨር። እንግዲህ እንደምትመለከቱት ስትሬሱ ኬብል ከሆነ ፎር ዲፈረንስ ዲቫይስስ ስዊች ቱ ራውተር ሊሆን ይችላል። ስዊች ቱ ራውተር ስዊች አለ እዚህ ጋር ራውተር አለ እዚህ ጋር ስዊች ቱ ራውተር ስዊች ቱ ኮምፒውተር እዚህ ጋር ስዊች ቱ ሰርቨር ስዊች ቱ ኮምፒውተር ስዊች ቱ ሰርቨር ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ክሮስኦቨር አሬንጅመንት በሚሆን ከሆነ ደግሞ ስዊች ቱ ስዊች አሁን ደግሞ ስዊች ቱ ሀብ ሊሆን ይችላል። ሀብ ቱ ሀብ የምትመለከቱት ሀብ ቱ ሀብ፣ ራውተር ቱ ራውተር ክሮስኦቨር አሬንጅመንት ከሆነ ራውተር ቱ ኮምፒውተር ቱ ኮምፒውተር። እንግዲህ ራውተር ቱ ራውተር ያለው የራውተር ቱ ኮምፒውተር ያለው እንደ ኮምፒውተር ውስጥ ነው። እዚህ ጋር አይ ቲንክ ራውተር ቱ ኮምፒውተርስ ይሄ እንደ ኮምፒውተር ስለወሰደው ነው። ሜቢስ crossover arrangement ጊዜ ሌላው ኮንክሉዥን ነው። ስትሬስ ስሩ and crossover stress and crossover cable wire differently from each others. One easy way to tools that you have is to look at the orders of the color wire inside the RJ45 connectors. If the order of the wires is same on both ends, then you have stress rule. Now, if not, it is most likely crossover cable or wire performed. At the present, the stress cable is much more popular than the crossover cable and is widely used by people provide a full range stress Cat 5, Cat 6, Cat 6 and Cat 7 internet cables, many lengths and color options. So ይህን ይመስላል። Thank you. I wish you all the best guys. ቻናሉን ከወደዳችሁ ላይክ፣ ሼር፣ ኮመንት፣ ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ ሁኑ። የማይታችሁ በሌላ ቪዲዮ ደግሞ እስከምንገናኝ ቸር ሰንብቱ። እናመሰግናለን። ባይ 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 ባይ።